Than Ceu Lal le Mang Sin Hluai, ṭhen 13nak. Mi hrekkhat cun, "Ziang thu tak in sim kei maw?" ti ih an hna an thawn khiaukhi lai ah Van Tlem cun hitihin a hun sim. Tuihni lo ka thlo ih tuante ah hma ka suah. Cuti a si ih ruangah khuiha zanriah hmeh terek le ziangmawte tal tiin zanriah hmeh hawl dingin kan lo ral ah ka feh. Tawkfang ka feh hnu cun cirh pakhat ka va tong ih cuih cirh kiangah cun ramar nu pakhat ka va hmu. Cuih ramar cu a ngam ngaingai. Ramar nu dang vek tla a si lo, a lau lo ih cuih si in a hmul pian le a mai pian umtudan ka zoh tikah ramar hmanah ramar danglam zet a si ti cu keimah hman in ka thei cih. Ih cuticun nuamnai te cun ka hei pel khiauh kho ih ziangmaw titi ih ka thah thei pangah, hi ramar tla ka that thei pang a si ahcun himi zanriah hmeh ramar sa ka tlun a si ding si khawi ka ti ih ka aipuang zet. Ih cuticun ka hei neih hreṭho, ka hei neih hreṭho vivo ih kiangkap ah thawm le vang dang khal theih ding a um lo. Tawkfang hnu cun nunau tifam cu hriam le hrei le a meithal le thil dang kenmi len nei lo cu lungto thawn den ka tum. Ih ka umnak ihsin hlam hnih hrawng ka thlen khalah in hmu cuang lo, ka thawmvang khal a thei cuang lo, tikerh ko tein a tlang men. A caan caan le khon a thinghnah ro le ziangmaw tete tla cu a vun thai ih cuticun tikerh ko tein a tlang ka hmuh tikah khatlam zawngah cu mangbang zetnak ka nei. Ziangahtile hramlak ih um hi ramar hin kei nunau ziangtlukin thawm dim hman sehla ka thawm thei lo ding khop a si lo nain vun ti vek tiang khi ka vun ruat. Ih cutikah lungto kuttum tiat ai fate deuh ka sarmi cun cuih ramar cu ka hei den. Asinain cuih ramar cu ka den ngah lo. Ih cuih sin cuih ramar cu saklam ah in zamsan. Ka dennak lungto cu a pawn ih cirh sungah cun a va tla. Cirh ah a tla ti cu ka mit rori khal in keimah in ka hmu. Poi ka ti tuk, keimah tein ka thing aw ciamco. Asinain ṭhathnemnak a nei nawn cuang si lo. Ih cuticun cuih hmun cu fehsan ding cun dung ka her. Asinain thlipi na tuk ih hrang vekin saklam ihsi cun thli a rung hrang. Ka mangbang ih ka hoi kir leh sal ih ka hun zoh, zianghman hmuhmi leng ka nei lo. Ih cuticun tawkfang in thlipi na zet in mi a nuai vekin in run nuai dut di ih cuticun ziang ka thei nawn lo in ka um cih. Ih khati ka um cih zawngah khan mi pahnih an hmel cu vok vek an si, asinain an taksa pian le an ruangrai dang cu milai pian ken an nei. Ih cute pahnih cun ka ban keh le vor in in kai ih khui ah hai hna maw in fehpi ding tiah ka mang a bang zet. Zaangfah tein in thlah hramhram uh, tiah ka dil ko nain kam khat hman in sawn lo. An hmel ka zoh tikah ka ṭih, ka tuk a sum ngaingai. Himi ziang ka cang saw si ding, tuihni hi maw ka thih ding ni, tiah thu tampi in ruatter. Tawkfang kan va feh hnu cun anmah hnak ih tum zet a hmel cu caw vek a si. A lu cu caw lu vek a si ih, asinain a pianken umtudan ah cu milai hmel a keng. A pheiphawng umtudan ahcun caw si maw, asilole thil pakhatkhat pheiphawng pianken vek khi a keng. Ih cumi hmai ahcun in va hruai. In hruaitu pahnih cun hitihin an ti: Kan ramar kan duh zetmi thah a rak tum ih cu lawng va si loin kan umnak innpi ah lungto a rak deng. Cuih ruangah hi nu hi nungdam in kan thlah hrimhrim lo ding in ti. Ih cuih si cun ka thinlung te cun ka caan hman zomi cu ka vun ruat kir sal. Khai ram ar ka thah tummi kha himi khawsia pawl ih ram ar ho maw a rak si? Cu lawng va si loin a pawn ih cirh ka rak hmuhmi kha an umnak an innpi si khawi a si, tiah thu ka von ruat man. Cule vete cun cuih an lalpa cun, "Si kei cu hi hmun hi kan umnak a si. Cuih sin thah na rak tummi ram ar kha keimah ka ram ar rori keimah ih vulhmi a si. Cuih ruangah ka kut hnuai pawl hnenah hin ka ram ar a tlan caan ah siseh, a parah siatnak tuah a tumtu an um a si len zo kha va dim doih lo dingin thu ka cah ruangah a si. Nang khal cuti vekin ka ram ar thah na rak tum ih cuti vekin na rak um ih ruangah tunah ka hmaika ih na thlennak a si. Ziang a va si kha len keimah in thu ka rak kam zo vekin ka neihmi thilri siseh, ka innzuat sumhnam siseh, a tawkthamtu pawl cu nungdam in an um ding a si lo. Cuih ruangah nang khal hi nungdam in na um hrimhrim lo ding," ti ih a ti hnuah hridai in in ṭem ih cuticun nunau hmel keng vek a caan le nauhak pawl si maw, an ra ciamco ih in ra zoh vualvi hai. An hmelsiat dan cu sim le rel khal in a sim fiang thiam lo ding. Mi hrekkhat cu ui vek an si ih mi hrekkhat cu vok vek. An hmui le hmel ka zoh tikah cun ningṭihnak tuksumza ngaingai a si. A tawk fang hnu cun mi hrekkhat tla cun lungte tla cun in deng. "Zaangfahten in deng hlah uh, zaangfahten in thlah hram uh," tiah ka au ka rak ciamco ko nain zohman in ka ṭongmi thei lo vek cun in umsan men. Ih cutikah tawk fang a si hnu cun an lalpa tla cu ka hnenah a ra. "Nang hi na nunnak a cem thlang ding. Cuih ruangah rak culci nawn aw hlah. Cuih sin na ṭong khal ṭong tam tuk nawn aw hlah. Ziang ruangah ti len tulai hi ka nupi in nau a ken lai a si. Na thih tikcu hlanah na thi pang ding," tiah a ra ti. Asinain kei cun, "Zaangfahten in suah hramhram aw. Kei hi ka nu le pa ih fanu neihsunte ka si ih ṭapa cu pahnih pathumte ka nei ve. Asinain kei ka um lo ahcun ka innlam ka nu le ka pa ka ruat har tuk a si. Zaangfahten in thlah hramhram aw," tiin zaangfah ka dil. Asinain an lalpa ih mitmeng cu ka zoh tikah cun a lung a awi lo zet ti cu a mitmeng in theih a theih. Ih cutikah an lalpa cun a za a hun phar ih cutikah keimah in kaitu vek, vok vek hmel, hmuihmel keng minung panga lai an ra suak ih, "Hi nu hi ṭha tein hreng uh. Hi nu hi a nunnak hi kan zuah ding a si hrimhrim lo," ti ih a ti hnuah in fehsan. Ih cuti in fehsan hnuah cun kei khal cu a ziang a va si kha len, ka thih kha len ka thi thotho ding ti lungput nei in zaangfah tein in thlah hramhram uh, tiah ka au, ka kiau, ka rak ciamco. Tawkfang hnu cun cuih an lalpa a hmel caw hmel vek sisi, a taksa pianken milai vek cupa cu a ra lala ih cu laifang ah a si. Kan khawpui thiam le midang pawl kan umnak kiang nan ra thlen. Ih cutikah kan khawpui thiam in ih arhngawng a von at ih arhngawng ihsi a hung suakmi thisen cirh ih a theh rero lai tla kha ka mit in ka hmu thei. Ih khai thisen ih ruangah khan an lalpa cu a lung a awi ngaingai. Cu lawng hman va si loin an lalpa le kan khawpui thiam an biak awk tla kha fiang tein ka mit in ka hmu. Khatlam zawng ahcun keimah vekin an kai tang ve pang ding ti tla ka rak ṭih, ka rak phang zet. Asinain tawkfang hnu cun puithiam pa cun in kaitu pa pawl khuasia lalpa cu a lung a awiter thei. Ih cutikah khuasia lalpa cun hitihin in ti, "Cuti a si le khon, nang hi hi hmun ihsin kan lo thlah ding. Ziangahtile ka lungawinak ding arcang sen thi rori hi puithiam in in hlan ih cuih ruangah ka lung a awi a si. Na parih ka rak ṭong zomi pawl hmuahhmuah ka pawtkir sal thluh ding. Cuih ruangah hi hmun ihsin na duh le na tlung thei, na duh duhnak ah na feh thei, na zalen a si, in ti zawngah an hmel vok hmel vek keng ṭihnung um zetzet pawl cun in ṭennak hri cu an ra phoih ih cuticun in thlah ta. Ih cutikah fehnak ding thei loin ka um ih asinain a caan caan ahcun ka ning vek tla a ṭih. A caan caan ahcun in kaitu pawl kha an ra kir sal pang ding ti vek tla cu ka ruat. Asinain tawkfang hnu cun khuang pum cun keimah i hon ko. Cuih in kawhnak aw ka theih tikah ka lung a awi ngaingai. Khuang pum hi tuihlan ihsi ka mi theihmi a rak si zo ruangah a kiangah ka va feh. Asinain anih cun in hmu thei lo. Ka lam a ra hoi tla le khon in hmu lo ti cu fiang tein keimah in ka thei. Asinain ṭongkam te ih in biaknak cu kei khal in ka thlun. Cu ihsi in kan feh vivo ih kan khua ih nan rinsan zetmi kan upa khuang pum ih zarah tluang le himdam tein tu can kan can theinak hi a si, ti ih a von sim tikah cun innsung ih amah a rak kilkhawmtu a nu le a pa ihsin thok innleng pawl hmuahhmuah cu an mang a bang hai zet. Si e, vantlem ih thla an rak keihsaknak cirah hin tuihlan khua khalah hin mi pakhat, tlangval pakhat thla an rak kai dah zo. Ziang ruangah ti len hi tlangval hi Suaklian a si ih Suaklian khal hi cirh kiangah hin vate mawi ngaingai. Ziang vate ti kha a theih lomi, a hmuh dah lomi vate mawi ngaingai a rak tlang kerh ko. Cuih vate cu a kap ih a kap that ih cuih ruangah cule ve tein a thla an keihsak ih cuticun a ruang cu inn ah an tuamhlawm. Asinain dam khuasuak thei loin hi cirh ih ruangah, hi cirh ih a umtu pawl, khuasia pawl ih ruangah a nunnak a rak cem, a rak hloral ta. Ih cuti vekin hi cirh hin thuanthu tampi a nei. Cutiin an fanute Vantlem a hong fimharh thei sal cu Vantlem ih nu le pa cu an lung a awi ngaingai. Vantlem tla cu an kuah, an pom thul. A caan len a nu tla cun a vun hnam thul. An fanu neihsunte a si ih ruangah an duh in an duat thei ngaingai mi khal a si fawn. Ih cuti vek ih caan an hman tawkfang hnu cun innleng hrekkhat tla cu an tlung ih cuticun mah innte ciar ah cuih zan cu an um hai. Zingkhua a hong vang. Than Ceu Lal te thlen inn pa cun, "E khah, nau le uh, tho thlang hen uh, tuini lam nan khualam pan kir sal ding nan si lo maw?" tiah a rak ti. Ih cutikah Than Ceu Lal te rualval ih khal cu an tho ih cuticun an tim an tuah. An lal fapa Ral Tin Thang khal cun an thlen inn pa ih hnenah tla cun lungawi thu a sim rero. "Hi nan khua ah ni li ni nga lai kan ra cam ih kan ei le in thuhla ah siseh, in zohdan thuhla ah siseh, kan lungawi ngaingai a si. Kan parih nan ṭhatnak hi ziangtik hmanah kan hngilh dah lo ding," tiah a ti. Cumi hnu cun anmah lakih an hruaitu Vombong ih thlennak an khualalpa inn lam pan ding cun an pali te cun an pok ṭhiamṭho. Tawkfang an feh hnu cun an khualalpa inn tla cu an hung thleng. Ih cutikah an khualalpa hnenah cun Vombong cun hitihin a ti, "Mizan ih thu kan tanta awk vekin na fanu man ding ih na relmi thawn na fanu ra hruai dingin zamrang thei bik in kan ra kir sal ding. Asinain kan ra kir sal hlanah palai pakhat kan rak thlah ta ding. Ih cumi ihsin thuhla danglam a um maw um lo ti vek tete tla felfai tein in rak sim theih thei dingah zangfah kan lo dil cia duh," ti ih thu an tiam awk hnuah Vombong, Ral Tin Thang, Than Ceu Lal, Sui Tawng le an rualpa minung panga cu anmai khualam Tibual lam pan ding cun an kir sal ta. Tawkfang an feh hnu cun Khianghmun khua cu ralhla ihsin a lang lelli. Anmah a rak mikhualtu nuhmei nute kha Than Ceu Lal ih lungthin ah cun a tum ngaingai. Ih cu lawng va si loin an khua ih sa a deh ṭheutu sa hi ziang sa saw a si ti hman thei fiang lo khua an si ih ruangah Than Ceu Lal cun a lainat zet. Ih cutikah Than Ceu Lal ih lungthin ah cun kham thei loin mi harsa sin, harsat mangbangnak a tongtu pawl a zawnruahnak cun a thinlung cu a pah tlang. Cule veten anmah hruaitu Vambawng hnenah cun hitin a ti: "Ziang a va si khalle khon nannih ka rualpi pawl hin in rak tlunsan uhla kei kan hmai ih khua, Khianghmun khua khin ka caam ta hrih ding. Ziang ruangah tilen kan zate theih ciami a si ih kan feh lam ih in sim tami an khua ih an ui, an ar, an vok, an caw, an na siseh, an sia siseh a rak dehsak ṭheutu khai thil kha ziang thil saw a si timi felfai te theihsak ta le an harsatnak ihsi runsuah hi ka duh a si," tiah a ti. Asinain zohman in an let lo. Ziang ruangah tilen Hau Lian Thang in a fapa Ral Tin Thang nupi va bia ding ih a thlahmi an si ih ruangah Than Ceu Lal in a dil vekin, "Aw, si e," ti hai sehla an hrangah buainak a thleng pang thei. Asinain a netabik ahcun Vambawng cun hitin a ti: "E, si tuk rori e. Nangmah te na tuahmi khal hi na nu le na pa, na suahpi na unau hrangah siseh, na khua Tibual khua hrangah siseh, Tibual khualal Hau Lian Thang ih hrangah siseh, ṭhathnemnak nei lo pakhat hman a um na he. Nangmah thinlung tho te ih cuti vek ih tumtahnak na nei ahcun nangmah na duh vekin Khianghmun khua ahcun na caam ko ding," ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal khal cu a lung a awi ngaingai. Ziangahtile Than Ceu Lal hin mi harsa sin pawl ih harsatnak bawm thei ding ih caan ṭha a ngah hi a hrangah lungawi umza ngaingai a si. Mipa hrekkhat tla cu sisehla, mipa ka si, tiin mi ruahnak le mi lungkimpinak la ta lem lo ih caam theih dinhmun a si ko nain Than Ceu Lal in cutivek a duh lo. Ziang ruangah tilen an feh suah zikah an khualalpa Hau Lian Thang in anmah hruaitu Vambawng hnen ih thu a cahmi kha felfai te a rak theih ruangah tla a si. Ih cuticun an feh vivo ih an tlunglam cu an phur ngaingai. An khualalpa Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang ih nupi ding cu a man an thei fel zo. A zamrang thei bik ih hruai an duh thu le thil umtu dan tete an relkhawm ih an hnikhuk kho phah hai. Tawkfang an feh hnu cun thlawhlai pakhat an va lut. Cuih thlawhlai cu zinsak zinthlang ah vainim kung a rak ding thlerthler. Vainim pawl tla cu paw an rak nei thluh thlang hai ih hrekkhat tla cu kung khat ah paw thum paw li rak paw tawk na. Cutivek tete thawn an feh, an feh ih a caan caan ah tla cun Than Ceu Lal tla cun an khualam a ngai ve zet. Ziang ruangah tilen a lungduh mang sin thluai tei lo teh ziang a bang ding. Sun ni an rak hman tlannak a lungduh mang sin thluai tei lo thlen sal ding tla cu Than Ceu Lal hin a cak ngaingai. Cu lawng va si loin ni ni khatkhat ah kan pahnih tein innsang kan din tikah hitivekin kan ṭuanram lo rawl tla hi hong mawi ve hai sehla ziang tlukin a nuam ding tivek tete a ruah tikah Than Ceu Lal cu zodang kha bia loin a kun nguau ih tawkfang an feh hnu cun a rualpa Sui Tawng tla cun a rak capoh phah rero. Ruala, khuisaw kuak zialmi na nei ta maw? Kan dungzan kha na um lo sungah na tawngphu ka rak zoh ih kuak zialmi vek na nei e, tiah a hei capoh. Than Ceu Lal cun a rualpa Sui Tawng cu me hleuhleu vekin a hei zoh ih cutikah Sui Tawng khal cun a hnihsan ciamco. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a tawngphu sung ihsin kuak zial ciate cu a hun phorh. Asinain cuih kuak zial cu kuak zial menmen a si lo. A lungduh mang sin thluai in khual a tlawn hlanah amai samphang hmang rori ih a kuak zial a rak ṭemsakmi te a si ih ruangah Than Ceu Lal cun cuih kuak cu a fawh hlanah a zoh thul. A caan len van lamah a thlir ih a zoh thul. Ih cutikah Sui Tawng cun, "Na umtu dan cu in dawt sor a si maw? Kei khal ni ni khatkhat ahcun fala a samphang rori ih ka kuak zial in ṭemsaktu ka nei ve lai ding, ka tong ve lai ding a si si," tiah a rualpa cu zoh duh lo cun hmailam ah ti ung au cun a feh. Asinain Than Ceu Lal cun a kuak cu a von cawng ih cuticun an rualvahte cun an fawp phah vivo. Tawkfang an feh hnu cun Khianghmun khua cu an va thleng ih cutikah a rualpi pawl cu fehlan ding an si ih ruangah Than Ceu Lal cun thu ṭha tein a cah hai. Ka nu le ka pai hnenah siseh, kan khualalpa Hau Lian Thang hnenah siseh, thil umtu dan felfai tein va sim hram uh. Ziang ruangah tilen kan khualalpa Hau Lian Thang ih thu el vek can ka cannak tampi a um ih ruangah nan ṭongkam thiam tawk nei in zaangfah tein thil umdan hi in va simsak uh, ti ih thu a cah hnuah a rualpa Sui Tawng khal cun, "Ruala, kei cu na hnenah ka um ve kei cu," a ti ko nain Than Ceu Lal cun, "Si hlah e, nang tla cu na pa lawng a si kha lo lam kilkhawitu um. Tui ruangah kei tla rei ka caam lo ding, ka rat tlung lohli ding," ti ih a ti hnuah cuticun Than Ceu Lal le a rualpi pawl cu an ṭhen aw ta. Than Ceu Lal cun an feh lam ih an thlennak nuhmei No Men te inn cu a pan torto cih. No Men cu lo ah a rak feh ih a fanu te lawng inn ah a rak um ih cutikah Than Ceu Lal cun, "Zaangfah tein mikhual ka si ih nan inn ah thlen inn in on thei kei maw?" tiah innleng tual ihsi cun a hun auh. Ih cutikah No Men ih fanu te tla cu a ra suak ih, "E, ka nu a um lo. Aw, nang cu," a ti ih, ziang kha ṭong nawn lo cun, "Si e, kan dung naite ah khan nan inn ah kan thleng ih mai hmel thei in cia, tiah nanmah ka ra lo panter to a si hi," ti ih a ti hnu cun a fanu te khal cun, "Aw," timi kam khat te lawng cun a sawn hnuah Than Ceu Lal khal cu inn sungah a lut ve. Ih cutikah Than Ceu Lal cu hahdam tein a cawl hi a hi hnuah No Men ih fanu te hnenah cun, "Ziang saw nan thuhla? Hitivek dinhmun nan dinnak te hi ziang saw thil umtu dan?" ti a suh tikah cun No Men ih fanu te cun hitihin a ti, "Ka pa hi tuihlan ah cun kan khua ih mi ralṭha kan neihmi sun a si. Asinain ka pa hi a tlangval lai ihsi in duhtu fala tla a nei thei ngaingai. Asinain ka pa ih duhdawt zetmi fala cu kan khualalpa fapa ih ngaizawn a rak si. Kan khualalpa Tawk Nei hi a duh lonak hmun ah cun zawi kham theih lo minung a si ih ruangah a fapa ih duhdawt zetmi fala a co lo pang a phan ih ruangah ka pa hi ziang si maw ti tiin an that. An thah dan tla hi sim le rel thiam a har ngaingai. Ziang ruangah ti len ka pa hi hriamhma zianghman a keng lo nain a pumna in a thi. Ka nu in ka hnen ih i sim dan ahcun ka pa hi thihsi turin thahmi a si, tiah in rak sim dah. Ziang ruangah ti len ka pa hi a pu, a nu le a pa ih san ihsi in mi ralṭha an si. Ka nu thawn an tonawk dan tla hi thil dang a si lo. Khatiin ka pa in a duhdawt zetmi fala kan khualalpa Tawk Nei in a fapa hrang ih a duh ih ruangah ka pa khal cun dung a sipi. Cuticun amah a duhdawt zettu le ka pa khal in a duhdawt zetmi ka nu No Men thaw hin an rak nei aw. Ka nu in in pai lai ah hin ka pa hin in thihsan. Ziang ruangah ti len ka pa hin nupi dang a nei ko nain a tlangval lai caan ah a fala a duhdawt zetmi tui kan khualalpa ih fapa ih nupi khi, khimi thawi an duhdawt lai an umtu dan le an tlangleng dan kan khualalpa Tawk Nei ih fapa in a thik ih ruangah a hmel hmuh khal ka paih lo. Anih hi kan hlonhlo a ṭul a si, ti hman in amah rori hman a ṭong suak. Ih cuih ruangah ka pa hi anmai pawl kut tuar in a thi ti cu a zawi pheh theih lo in fiang te ih kan theihmi a si. Asinain kannih in ti tuah thei zianghman kan nei fawn si lo, tiah ningzak phah cingte cun tappi ih vutcam cu a thaiker ko. Than Ceu Lal in cuih thu a theih tikah cun a thin a heng ngaingai. Ziang ruangah ti len khuakhat khualal si ve si, mai fapa zawn a ruat ruang ih mai khua le mi an himnak ding thil a rak tuahsak ṭheutu mi ralṭha le zaanghlei cawi ih pum a pe aw thei zetmi Khianghmun khualalpa in cutivek men ih a rak thup hlo cu Than Ceu Lal ih ruah dan a si lo. Nute, na thinphang hrimhrim hlah. Tuihlan ihsin nan tuah thei lomi thil cu keimah hin tuah thei ka zuam ding, tiah a ti. Tawkfang an to hnu cun No Men tla cu inn a ra tlung. Ih cutikah an inn ah Than Ceu Lal amah lawng a hmuh tikah a mang a bang ngaingai. A ze, ziangtitin saw na thlennak te a rei zo maw? tiah an pahnih te ih awkam an sawn awk hnuah Than Ceu Lal khal cun, Si e, ka pi, kan feh lam ih thu in simmi nan khua ih harsatnak nan tonmi pawl kha ka thinlung ah a thi thei hrimhrim lo. Cuih ruangah khai nan ui nan ar, nan vok, nan na, nan sia siseh, lo dehsak ṭheutu thil kha hiti ka ruah dan men ahcun thil danglam zet a si tiin ka ruat. Cuih ruangah khai thil, khai harsatnak i ra phum aw dingin nan hnen ka ra thlen kir salnak a si. Nangmah na rak um lo nain na fanu tein siang zetin sangka in rak awm ni. Awkam len a thiam. Hi fanu fel takte na nei si si maw? Ti i a ti zawng ahcun No Men i fanu te cu Than Ceu Lal cun a hun zoh. No Men i fanu te cun a ṭong lohpi le a thiam lohpi thil cuti vek i Than Ceu Lal in thiam zet vek i a von sim tikah cun khatlam zawng ahcun a ning vek tla a zak. Cuticun No Men tla cu a cawl hahdam hnuah zanriah tla an ei i cuticun thunuam an rel kerh ko hai. Zanriah an ei khawh tawkfang cun Than Ceu Lal cun No Men hnenah cun thu ṭha tein a sut sal. Tu kiangkap nai ah teh nan khua ah ziang thil a cang ti vek i a von suh tikah No Men cu lei sin a bih ngor ngi. Tawkfang hnu cun a von tung aw sal i kan khua i thil a cangmi hi mangbang thlak ngaingai a si. Kan dungnaite ah tla cun inn zuat sumhnam hman si lo. Kan khua i fala hmelṭha kan neihmi Ca Len Mawi cucu a hlo i a hawltu pawl in an hmuhnak dinhmun an rel dan ah hiti kan zoh tikah cun a kiangkap nai ah sapi neh len kan hmu si lo. A taksa cu ziang si maw i einak a um i cu lawng hman va si loin a lu khal a tan lo. Cuih ruangah milai thil ti cu a si thei lo hrimhrim. Cuti a si i ruangah hi thil cangmi hi thil ziang ziang si maw a si thei ding. Ziangahtile Ca Len Mawi hi zan i hlo a si i ruangah kan khua upa le kan khua i puithiam kan neihmi pawl khal an mang a bang ngaingai, tiah No Men cun Than Ceu Lal hnenah cun a sim. Than Ceu Lal cun hitihin a ti, cuti a si ahcun nan khua i thil cang hi sahrang kan timi pawl a si thei lo ding. Cuih ruangah Ca Len Mawi a hloh hlan, a hloh zan i a inn i lengtu pawl tete pawl theitawk in in rak zingzoi sak aw, tiin Than Ceu Lal cun a ti. Cutikah No Men khal cun si tuk e, tiin Than Ceu Lal hnenah cun thu a kam. A thaisun cu Than Ceu Lal cu No Men te lo lamah tla a feh. Cuti vek tete in lo mi tlun lamah tla cun rualpi thar tete tla a tong phah. Hrekkhat tla cu tlangval an si i ruangah tuizan lam fala len kan lo sawm ding ti vek tete i biatu tla a nei ve phah phah. Than Ceu Lal khal cun si tuk e, tiin a rak let fingfing hai. Zanriah an khawh tawkfang cun tlangval pakhat Mang Len cun Than Ceu Lal cu fala len a rak sawm. Than Ceu Lal cun a theih duhmi a theih theinak a si pangah tiin cuih Mang Len cu a rak thlun cih. Tawkfang an feh i fala inn an thlen hlan ahcun Than Ceu Lal cun hitin a ti, Ca Len Mawi te inn ah na leng dah maw? Ca Len Mawi a hloh hlan kiangkap hrawng vek ah teh na leng dah maw? Ca Len Mawi hi amah te khi tlangval nei a rak si hrimhrim maw? Ti vekin Than Ceu Lal cun cuih Mang Len hnen i a suh tikah Mang Len cun hitihin a ti, Aw, nei ve e, amah lam in ziang vekin a duhdawt ti cu ka thei lo nain kan khua, kan tlang upa Hretei i fapa Ral Herh thawkin an si deuh lo sawm tiah mi tam sawn cun kan ruat, ti i a von ti tikah Than Ceu Lal cun, Aw, a si ngai. Annih vek mi hmelṭha cu upa fa a si deuh le khon lal fa tal cun an beisei an ngiar tengteng ding ti cu ka ruah dan cia a si. Asilen Ral Herh cu khuitawk ah so a len ṭheu? Tiah Than Ceu Lal cun a sut. Mang Len khal cun, Aw, khinah kan khuataw lamah khin a leng ṭheu i ziangah so cu lamlam? Tiah a sut kir sal i Than Ceu Lal cun, Aw, amah hi hmel theih ve hrimhrim ka duh i hrekkhat i an sim an rel dan ah tla cun mi ralṭha zet, sakap thei zet a si ti vek tla an rel thawm ka thei i cun a hau kho, a ti hnuah Mang Len khal cun, Aw, cuti a si le khon Mang Len i len ṭheunak inn ah cun kan vong leng lo kem, tiah Mang Len khal cun a ti. Cuticun an feh vivo i Mang Len cun Than Ceu Lal cu an khua i fala mawi zet Ṭial Mawi te inn ah cun a hruai cih. Innleng ihsin luh an vong dil i Cutikah Ṭialmawi khal cun an tappi ihsin, "E, rong leng uh, rong leng uh," tiah a rak ti hnuah Than Ceu Lal le Manglen khal cu inn sungah cun an vong lut ve cih. I cutikah tappi kiang ih Ṭialmawi kiang ih a rak totu Ralherh cu Manglen cun Than Ceu Lal cu dim te cun a sik hret ṭheu ih, "Khi a kiang ih tomi khi si Ralherh ka timi cu," tiah Than Ceu Lal cu a sim. Tikcu caan dang vek cu sisehla Than Ceu Lal hi tappi lam pan ngam ding a si lo nain mikhual a si fawn si. Asinain Than Ceu Lal hin theih duh a nei. An khua ih an sa a deh ṭheutu lawng hman si loin milai rori hman cuvek ih rak deh ṭheu thil cu Than Ceu Lal cun a ruahnak ahcun sapi menmen a si, a zum nawn lo. I cuih ruangah Than Ceu Lal cun tappi lam a pan ih Ṭialmawi kiangkap nai ti ahcun a va to ve. Ṭialmawi cun Than Ceu Lal cu a rak hmu ih a rak duh, a rak uar cih ti sehla a sual zik lo. Mah tawk ih ruangrai ṭha, hmaithlak dik zet le a mitmeng ah mitlai tluang zette a si ti theih theih fahran. A ṭongkam suak thlum diahdo te Than Ceu Lal cu Ṭialmawi cun a ngai zet cih. Ṭialmawi cun amah tein a ruat ih, "Hitivek hrimhrim ka tong dah lo. Ka inn ih voikhat a ra leng zotu pawl hmuahhmuah par ih ka ton dah lo thil hi ziang ruangah saw tuizan hi ka ton," tiah a thinlung thupte cun a ruat kerh ko. Tawkfang an to hnu cun Than Ceu Lal khal cun Ralherh ih hnenah cun, "Ruala, nangmah hi maw Ralherh?" tiah hnisiam si te cun a hei bia. Cutikah Ralherh khal cun, "Si kei cu, keimah hi hau khaw. Khianghmun khua an upa an rinsan zetmi Hretei ih fapa Ralherh cu keimah hi ka si," tiah a rak ti. Than Ceu Lal cun, "E, a va lungawi um ve, nang thawn hmelthei awknak caan kan nei ih, ziangha tulai naite ram na tawi dah maw?" tiah Than Ceu Lal khal cun a sut cih. Ralherh cun, "Tawi dah hlah e, ziangah saw cu lamlam?" a ti. Than Ceu Lal cun, "Aw, tulai nan khua ih a cang ṭheumi thil hi ralkhat ihsin ka rak thei ve ih ka mang a bang zet ngai hau khaw," tiah a ti. Cuticun thunuam an rel phah phah ih Than Ceu Lal cun Ralherh ih mitmeng cu a caan caan len a hei zoh phah phah. Ralherh ih mitmeng a tal sukso umtu dan ahcun Than Ceu Lal cun thuthup in thup a um ti cu fiang tein a thei cih. I cutikah Than Ceu Lal cun a rualpa Manglen hnenah cun, "Tuizan cu ziang khal lo len i rak tlunsan mai aw, nuam nai tein ka run to hrih ding," tiah a ti. Tawkfang hnu cun innleng pawl tla an tlung phah phah thlang. Than Ceu Lal ih rualpa Manglen khal cu inn lam pan cun a tlung ve cih. Than Ceu Lal khal cu tlung ding vek cun innleng ah a suak ih, asinain thingkon phen ihsi cun Ralherh cu a rak bawh ringring. Ziang ruangah ti len Ralherh ih mitmeng a umtu dan, a kut cangvei dan a zoh tikah Than Ceu Lal hin thil pakhat khat thup aw a um a si, tiin a ruat ruangah a si. Tawkfang hnu cun Ralherh khal cu zangkhai zet cun innsung ihsi cun a ra suak. Asinain Than Ceu Lal in a bawh thup ti hi Ralherh hin a thei hrimhrim lo. Ralherh cu an khuasung lam, an inn lam pan loin an khuataw lam a pan tikah Than Ceu Lal cun nuamnai tete cun a thlun thup vivo, thlun thup vivo. Tawkfang a va heh cun an khuataw ih tikor te kiangah cun Ralherh cu a cawl. Tawkfang Than Ceu Lal in a hngah hnu cun Ralherh ih colhnak ihsi cun pawpi awn thawm vek Than Ceu Lal cun a vun thei cih. Asinain a thil theihmi cu a mang a bang zet. Ziang ruangah ti len khuathim lakah a si ruangah Than Ceu Lal khal cun fiang tein a hmu thei lo. I cutikah Than Ceu Lal ih ruahnak ahcun, aw, Ralherh hi milai ngaingai a rak si lo a si hi. A pa Hretei a si ko nain ziang si maw tiin milai diktak si thei lonak harsatnak thupte a nei ding a si hi, ti ih thu a ruah lai ahcun Than Ceu Lal ih lam pan cun tlavang a hung so thuauhtho. Midang hnak ih mit hleice, khuathim lak khal ih thil hmuh theinak neitu Than Ceu Lal, midang ih a khelh lo ding an timi hman khelh vurvo ko zamṭha zet Than Ceu Lal cun Khianghmun khua ih Hretei ih fapa Ralherh cu mikei a si ti cu fiang zet in a thei cih. I cutikah cuih mikei cu a feh vivo i khuasung lam cu a pan cih. I cutikah Than Ceu Lal cun, "Aw, tuizan teh zo tak hen ha maw a siatsuah ding? Tuizan teh Kianghmun khua hin an caw maw, an ui maw, an ar maw, an na maw, an sia maw, pakhat khat an hlohsan leh ding si khawi. Ziang ruangah saw hi vek thil thei lo khop khop i an rak um i aw," tiah Than Ceu Lal cu a beidong zet. Ziang ruangah tilen Kianghmun khua hin van uk hmingthang zet pakhat tla an nei ve. Cu lawng si loin van uk le a rualpi pawl hrimhrim hi an zaten sathiam an si. Sakap thei zet an si lawng si loin milu hman rak khai zo an si i ruangah an khua i hiti vek harsatnak a cangmi thei suak lo khop i an um hi Than Ceu Lal lu a ti zing zet. I cutikah Than Ceu Lal cun cuih mikei cu a thlun vivo dunglam ihsi cun thawm dim thei zet a sinak tla cu himi zan khalah hin Than Ceu Lal hin ṭhahnemnak nei zetin a hmang. Cuih mikei cun zanlam i a rak lenmi Ṭialmawite inn lam cu a pan ṭhiamṭho. Than Ceu Lal cun himi Ṭialmawi hi tuizan caan ah hin a nunnak a cem ding maw a si? Ziangtin saw ka run suah ding aw? A si lo len Ralherh hi that bang sehla, a thih hnu ah milai ah cang bang teh sehla, Khianghmun khua pawl thaw hin kan khua, khua le khua ralawknak tiang suak thei thil si khawi, ziangtin tak so ka ti ding aw, tiah Than Ceu Lal i khuaruahnak cu a buai zet. Ziang ruangah tilen Hreteite innsang hi Khianghmun khua i ṭihzah le upat zetmi an si. I cuvek thotho in Hretei hi a duh lonak hmun ahcun an khualalpa Tawknei hman hin a parah thu a ṭhen ngam lo. An khualalpa, Khianghmun khualalpa Tawknei hman hi Hreherh i pa i thu lo cun zianghman a tuah ngam lo. I cutivek thu cu Than Ceu Lal in a thlen inn nu no men i a rak sim a rak ruahmi tete thil umtu dan, an khua thuanthu tete pawl a theih i ruangah cun Than Ceu Lal i awlok a song zet. Ziang ruangah tilen hi thil hi Than Ceu Lal hin a net tiang a thlenpi lo a si ahcun Khianghmun khua hin innzuat sumhnam ṭilva lawng hman si loin milai tiang pakhat hnu pakhat an hlo vivo ding si khawi tivek Than Ceu Lal i thu a ruah tikah Than Ceu Lal cu a buai ngaingai.